Oh, good evening, sir. Okay, good evening. Oh, there's Yasula is here. All right, so good evening, everyone. Good evening, sir. Yesterday we just talked about semantic and pragmatic. Linguistics tema linguistics go social linguistic okay, so the social linguistic linguistics so pragmatics maga sambaline miyamono akudima semantic unene kanali the semantic unene yintwa pima the nene punale limabono the social linguistics ka palo peyale so this is just give you introduction that introduction linguistics with the jango dalidio ko ti yamabono pima nauta shi did introduction to linguistics shime apply linguistics shime bono uma so yin tomorrow so dima MED so yin education ne English major yu re bi not the sense so yin tomorrow PhD ne apply linguistics ko yu ya bono da apply linguistics ka tege tete we ne li la ya linguistics ban phit twai bono so the introduction to linguistics ka jaro college de ma bono adiga image college de ma le tin ya bono the semester taku ma introduction to linguistics pa me literature criticism di le para bono di image ma college ma da be me di na pi yo di master pai ma kha jaro linguistics pa me to linguistics ko ma to naut that di language ne twai da bono da pi ma PhD yaw ma apply linguistics to bi yo la di ku ka jaro di linguistic pai ko tin sei let twai twa bi yo to science study ne twa ya da bono ai pai phit twa me so do aku the linguistics shime pi linguistics te ma patama song tin lai da ga the differences of language ne linguistics ye chana chet po no pi ma linguistics te ma di ga be bai ni pa le so twa de di linguistics pi twa yin ne chama sat twa ya ma ga social linguistics ne okay social linguistics ko di ne twa ma po no okay so the social linguistics ko ma twa khi ma mani ga twa tha de semantic ko the ne pye chi ma no semantic pragmatic twara ba mani ya ro ga semantic ne pragmatic ko twai lai da mani ya ro ga no so sa song tin nai khaw taw ga we just finished phonetics after phonetics we talk about phonology after phonology we talk about morphology be semantics semantics ka jaro di debe twa salong ye meanings for study of the meaning of the language and pragmatic ka jaro meanings be mot to bu tu ye thin pong bo tu ye atwai pai phit twa da bo no sentence le pa me pi yo based on your understandings but mani ya twa da di ma ga di pongsan le ri sa twa da bo no speech sound semantic karo the meanings of phrases and sentences meaning of context and discourse these niya ma tong lai de sa jaw ani tha paw mu ti pi yo na le pi de sa jaw ga pragmatic mani ya twa da pragmatic po no any pragmatic di ko twa kha ma jama mani ya so semantic ko le that the like da no semantic di 3 ခုလုံး 1 2 3 4 5 6 6ခုစလုံးနည်းနည်းပူရှင်းသွားအောင်နော် okay so ခဏမနေ့ရလဲဒါသွားထားရပါတော့ဒီ semantic structure the study of linguistics meaning linguistics ရဲ့အဓိပ္ပာယ်ကိုလေ့လာတယ်phrase ဒီစာကြောင်းဒီ phrases စကားစုတွေဝါကျတွေရှိရဲ့စလုံးတွေရဲ့အဓိပ္ပာယ်ကို meanings တွေကိုလေ့လာတာက semantics Semantics discipline the linguistics and analyze the meaning of foreign language. ဘာသာစကားတစ်ခုရဲ့စလုံးရဲ့အဓိပ္ပာယ်တွေကိုသူအသေးစိတ် analyze လုပ်တယ်ဒါကသူရဲ့ linguistics ရဲ့သူစီကံချက်တစ်ခုပေါ့နော် semantic ကဒီတစ်ခုပဲလေ့လာပေးရတာပေါ့နော် and it only deal with text and analyze the meaning of the words and how they are used from the meaning of the context to find the meaning of the context သူရဲ့ဆိုလိုရဲ့အဓိပ္ပာယ်ပုံစံကနေသူကယူထားတယ်ပြီးတော့စလုံးရဲ့အဓိပ္ပာယ်ကို analyze လုပ်တယ်ကိုသုံးလိုက်တဲ့ text ကိုပဲအဓိပ္ပာယ်ကိုပဲယူတယ် meanings အဓိပ္ပာယ်ယူတယ်သူကအဓိက grammar တွေပါတွေ syntax တွေမကြည့်ဘူးပေါ့နော်ဆိုလိုချင်းအဓိပ္ပာယ်တစ်ခုပဲလေ့လာတာ semantic ဖြစ်တယ် another ခုက
Sorry, Mama, make what you born in. ဘယ်နားမှာလဲ Magic. ဒီမှာလား A may phone had it. ဘယ်ကနေရောက်လာလဲမသိ Maybe I give. See, I'm out when I saw when I got the Bema other lapor. ဟုတ်လား ဘူး teacher ပြန်ဝင်ကြည့်ပါအောင် Sorry, you phone had it. အမဲကွက်ကြီးပေါ်လာတယ်လား ဟုတ်တယ်ဟုတ်တယ် Okay. Maybe because of the dynamic online, no? You usually thought I mean, no? Now, for the woman, no? Borrow the bound, borrow. လောလောဆယ်တော့ okay သွားပြီ Okay, that even borrow. Okay, la. Okay. So the pemaga, so but not kunadonga, the 2 year day baby near like your tribe, no? Okay, so the words meaning many of your exam I got the countries are put so in 2 year day baby go longer. Dictionary tema she may look alonga, you sabi your day baby shajara, no? Kalijara, the Kulu Sutuli chin day beggar. Don't like that, don't like this gaba moody period, what day baby meaning school, you are a financial, no? A download, we cannot only depends on dictionary all the time. Or not daga semantic. The semantics culture is the most fully understood comprehension of grammar. I'm a grammar to a material to a jamlo. To a dabiochina, so that how they be did no? Water, I want, water, I want, lady one. What you got in So it's the most poorly understood component of grammar. The semantics, grammar, diga, material to a jamlo, and naleloyara, no? Language to Google, naleloyare. And 2 year don't know the good, don't like the comma, the get grammar by my genius, so the get who need a pine no? So it can be the most difficult areas of linguistics to study. A jumbo grammar, it takes a machine comma, semantics, nale where meanings where you read the jumbo, and linguistics, nearly lame, so you know, castle area the coup no, the semantics. And then the basic reciprocity of the meaning within the grammar is the lexicon. So, grammar the coup, it's that doesn't have a detail about the grammar. The lexicon, basic reciprocity of the meaning. So, the daybedi along yet chicken, Susie Tare, Nia the Kutema, grammar the Kuye, or daybe go no go at the long she, any daybega das will be the cool one, not David the cool pure comma, this alone tomorrow lexicon look horrible, within the grammar, reciprocity of meanings, so chicken, and you can say that repository ga the adiga storage file or no find the cool long so safely storage things or no the meanings they are long chicken jaja quasi tare daybe grammar and a lexicon look no any lexicon provides information about the meanings. Any lexicons information it will be there about the meaning of individual words. The long change will be there relevant to the interpretation of the sentence. Think your sa down yet or sa down the down what think your song meanings go interpretation bada bien be over no young a day bag go you lawyer out we need be that the lexicon no the semantics and lexicon diga you there grammar atika metabu dine a salon a day bag with that salon we call it lexicon. And the semantic pragmatics are concerned. Semantic and pragmatic, many as pragmatic the semantic and pragmatic so with the aspect of meaning in language. Parazaga the kuya debe shudagani. Bowing patataga, semantic and pragmatic. Nakulonga debe bowing patamukide daime, semantic castero meanings. Tu ye solo in debe. You know, now the kua. Pragmatics kajero pure do a power solo the lay so that they get there. Okay.
So semantic deals with description of words. Salone phobia bide and a sentence meaning. Sa jang the jang ye date berigo, pure meaning salone ye date berigo, phobia bida ga semantics. Pragmatics deal with the characteristic of speaker meaning. Pragmatic kajaro pure like the luye, to solo chain date berigo you. To babio chenale, to solo in date bega, a diga speaker go to a yura bono, da pragmatic. Semantic kajaro, the sakalongo yura, date base, salon saja, pure like the wajai date be yudaga, semantic bono. Okay, so hakanali, the semantic ne pragmatic on nearly PMBO. Shimbia be as a label, no? And the coolest such on the name malet, the Biabi driver, not level of language ma. Linguistics must be phonetics, phonology, then be dry, so be here yet they don't have the naga. All sound systems sound at the neighbor, not then treatable me. Phonology forms of words alone the possible. In it, beyond syntax, clauses and sentences. Syntax neck grammar. Clause these are down within a wajati south computer. Semantics catcher, the wajari along go palide. Palide be edis wajago, nale out you the day meanings of the various kind. It's a kind of thinking petari, buying a thinking skill petari, producting skill receptive, or PMBOs, you like the escape. Pragmatics got language use. I don't like this alone as speaker. Pure I is alone baja. သူ့ရဲ့ reason ကဘာနဲ့ဒီစကြောင်းကိုတုံးလိုက်တာလေဆိုတဲ့ဟာကိုနဲ့တဲ့အတွေးပုံနဲ့နေတဲ့အပိုင်းကိုတုံးတာက pragmatic ပေါ့နော်တစ်စင်းပြီးတစ်စင်းပေါ့ဒါလေးတွေက linguistics ကိုလေ့လာတဲ့အခါမှာပြောရဲဆိုဘလို့ပြောရဲစာကြောင်းတွေကဘလို့ဖြစ်လာတယ်စလုံးတွေကဘလို့ဖြစ်သွားပြီတစ်စင်းပြီးတစ်စင်းတတိလေးရနေကြီးလာတာပေါ့နော်ဒီလိုလေးအဆင့်လေးလိုက်ပေါ့နော်ဆိုတော့ခုန level of linguistics the introduction of linguistics အဓိကကျမတို့သွားလိုက်တာကphonetics ကthe studies of productions of the sound အတန်လေးထုတ်တဲ့ပုံထွက်တဲ့ပုံအတန်လေးဘလို့ထုတ်လဲဘလို့ထွက်လဲဘလို့အတန်ပြုတ်တယ်လဲဆိုတဲ့ဟာသင်တာက phonetics ပေါ့နောက်ပြီး phonology ကကျတော့ the steady arrangement of sound ကခုနအတန်ပေါ့နော်အတန်ကိုစီးပေးတယ်စလုံးတွေပြန်စီးပေးတယ် morphology ကကျတော့ the study of word structures စလုံးတွေရဲ့ structure တွေကိုလေ့လာတာအပိုင်းဖြစ်သွားပြီ syntax ကကျတော့ the study of sentence structures ဝကြတိဆောက်တာဖြစ်သွားပြီစလုံးတော့ဝကြစင်မြင့်သွားပြီပေါ့နော်ဝကြတိဆောက်တယ် semantics ကကျတော့ the study of meaning in a sentence ဆိုအဲ့ဒီဝကြရဲ့အဓိပ္ပာယ်ကိုလေ့လာတာအဓိပ္ပာယ်ကိုပဲ meanings တွေပဲလေ့လာတာက semantics နောက်ထပ် pragmatics ကကျတော့အဲ့ဒီဝကြကိုပဲ study of language ပေါ့နော် study of language in sentence so အဲ့ဒီ size ဝကြမှာသုံးလိုက်တဲ့ language ဘာသာစကားရဲ့ဆိုလိုရင်းအဓိပ္ပာယ်တွေဘာအကြောင်းပြချက်ကိုသုံးတဲ့အခါမှာပေါ့နော်နည်းနည်းသူပြောချင်တဲ့ဘာကိုအဓိပ္ပာယ်ဆိုလိုတာလေဒါနည်းနည်းလိုရင်းကိုနည်းနည်းပို့ပြီးတော့နှစ်နေသွားတဲ့စာကြောင်းက we call is pragmatic ဆိုတော့ဒါတွေအားလုံးကဒီ linguistics ကိုလေ့လာတဲ့အခါမှာအဓိကဒီ1 2 3 4 5 6 ချက်ကိုသိရတာပေါ့နော်ဒါသူရဲ့ circle ထဲမှာအကုန်ပါတယ်ဒါကကျမတို့အားလုံးကသင်ပြီးသွားတဲ့ဒီ linguistics ပိုင်းဖြစ်တာပေါ့နော်ဆိုတော့နည်းနည်းလေးတော့ဒီ introduction linguistics ကိုနည်းနည်းလေး familiar ဖြစ်သွားပြီလားမသိဘူးเนาะဒီနေ့ကအကုန်လုံးသွားလိုက်ပြီဆိုတော့လေကောင်းတယ်ရတယ်ကျွန်တော်တို့နည်းနည်းဟောဖြစ်သွားပြီပေါ့ familiar ဖြစ်သွားပြီ okay ဆိုတော့ဒါကကျမပြောပြသွားမယ်ဒီ linguistics ပိုင်းပေါ့နော်ဆိုတော့အဓိက introduction linguistics ကအဓိကဒီ6ခုလုံးကိုသိရတဲ့အပိုင်းပေါ့နော်ပြီးအဲ့ထဲမှာပဲနောက်ထပ်ထပ်လေ့လာစရာသူ့ရဲ့ sub query တွေအများရှိသေးတာပေါ့နော်ဒါလေးတွေကဒါပေမဲ့ဒါကကျမတို့ကဒါအဓိက language ကိုသုံးရင်ဒီ linguistics ကိုသိရမှာပေါ့နော် okay ဇာက we talk about the linguistics that only the 6 point like phonetics phonology morphology semantic pragmatic ပေါ့နော်ဒါလေးတွေပေါ့နော် we just talk about phonetics phonology morphology syntax ပါမယ် syntax ပါမယ်ပြီးတော့ pragmatic semantic နဲ့ pragmatic ပါမယ်ဒါတွေအလုံးက introduction to linguistics ပေါ့နော် okay so do you understand the linguistics ပိုင်းကိုနည်းနည်းလေးဟိုနားလည်ပြီလားမသိဘူးနားလည်ပါပြီတို့အခေါ်အဝေါ်တွေဘာကြောင့်ဘလို့ဒီဟာ
phonetics ဆိုတာဘာကိုပြောရလဲဘယ်ရလဲအဲ့ဒီတော့နားလည်သွားပါပြီ In ခေါင်း that, စဉ်နားလည်သွားပါပြီ okay. Okay. Now the social linguistics. Okay, so social linguistics, what do you think social linguistics is? Social linguistics ka ba pyo re lo tin le. ဆက်ဆံရေးဘာသာစကားပေါ့အဲ့လိုလား Okay. ဒါကနောက်တစ်ပိုင်းဖြစ်သွားပြီပေါ့နော်ဒီဘာသာစကားနဲ့ဟို social ပိုင်းမှာဘယ်လို communication ပိုင်းဖြစ်သွားပြီပေါ့နော် social linguistics ကကြတော့ဆိုတော့အသေးစိတ်မဟုတ်တော့ဘူးဒါကသုံးနှုံရတော့မယ်အပိုင်းဖြစ်သွားပြီပေါ့နော်ဆိုတော့လူတွေကတယောက်နဲ့တယောက်တွေ့ကြတယ်ဟုတ်ပြီနော်ဒီဘာဖြစ်ကြလဲလူတွေ့ပြီဆိုရင်စကားပြောကြတယ် right we talk about different things we talk about different situation ဟိုမတူညီတဲ့နေရာမှာဒီမတူညီတဲ့ topic လေးတွေနဲ့တွားကြတာပေါ့နော် if you are in the church we talk about the church and then maybe if you are in the school we talk about the lesson if you're in the coffee shop ငါသူနေရာနဲ့တနေရာမတူဘူးပေါ့နော်ဒီဘာသာစကားသူ social ပိုင်း situation သူရဲ့အခြေအနေပေါ်မူတည်ပြီးတော့ကြောင်းလဲပြီးသုံးပြီးပြောလိုက်ရတဲ့အပိုင်းကsocial linguistics ပေါ့နော် social ပါမယ် language ပါမယ် so language ဆိုပြီး language တခုပဲလေ့လာတာမဟုတ်ဘူး social linguistics social ပိုင်းမှာဒီစကားပြောဖို့က social ပါတခုမှမရှိဘူးဆိုရင်ဟိုပြောလို့လည်းအဆင်မပြေဘူး we need the people who talk to us so this is how we call it social linguistics so here I got a slide here from the references as a references so what is social linguistics here so we talk about social language so its aspects of linguistics applies toward connection between language and society so the linguistic shootout ga ye or the bao takes up the lesura barazaga ne how do you say society yeah limu sasangi ne twe bi yo connection လုပ်ပြီးတော့ဒီ community ထဲမှာဒီ social Korea community ထဲမှာတုံးလိုက်တဲ့စကားလုံးတွေပေါ့နော် so we call it တုံးလိုက်တဲ့ဘာသာစကားပေါ့ we call it social linguistics so it's the way use language in different social situation ခုနပြောတဲ့အတိုင်းပဲမတူညီတဲ့ဟိုလူမှုဆက်ဆံရေးအခြေအနေမတူညီတဲ့အခြေအနေမှာတုံးလိုက်တဲ့ဒီဘာသာစကားကို we call it social linguistics ဒီ social linguistics ဒီနောက်တစ်ခုဒီ social linguistics ပြောတဲ့အခါမှာသူ language ကနေလာတဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့ language ကခုနတုန်းက linguistics မှာက we studied about internal viewpoint internal ဆိုတာlanguage ရဲ့အတွင်းပိုင်းကိုအတွင်းကြကြလေ့လာတာပေါ့နော် so language ကိုဘာသာစကားဆိုတာ not only study from internal viewpoint but also internal ပဲလေ့လာတာမဟုတ်ဘူး linguistics က external ပဲလေ့လာရတာပေါ့နော်ခုနကျမတို့က linguistics ကိုတွားလိုက်တယ် the linguistics we talking about is mostly in internal ပိုင်းဖြစ်သွားတယ် okay ဟို outside external ပြောတယ် social communication လုပ်တဲ့အပိုင်းဟုတ်ခုနတို့ကဒီတွားလိုက်တဲ့ဟို phonetics တို့ phonology morphology syntax တို့ pragmatic တို့ semantic တွေအားလုံးက internal viewpoint ပေါ့နော် we use with the internal viewpoint and here internally it is a study based on internal structures ခုနရေပြီးခဲ့တဲ့အပိုင်းတော့တင်တာတွေအားလုံးက internal structures တွေပေါ့နော်အသင်းပိုင်းလေ့လာတဲ့ဟို language တစ်ခုဖြစ်သွားတယ် and then for here the study of internal language structures are like phonetics phonology morphology syntax နဲ့ pragmatics တို့ဖြစ်တယ်ပေါ့နော်ဒါက language တစ်ခုလေ့လာတဲ့နေရာမှာ internal ထဲပဲလေ့လာလို့မရဘူး we also need to know external ပေါ့နော်အတွင်းပြင်ဖက်လေ့လာတဲ့အပိုင်းlanguage is defined as the scientific study of language ခုနပြောတဲ့ linguistics မှာကကြတော့စတင်တဲ့တုန်းကလည်း linguistics ကပါလဲဆိုတော့ scientific study of language เนาะသိပ္ပံနည်းကြဘာသာစကားကိုလေ့လာတာကို linguistics လို့ခေါ်တယ် branches ထဲမှာဆိုရင်သူမှာ descriptive linguistics နဲ့ historic comparative linguistics ဆိုပြီးတော့ based on methodology methods တွေပေါ့เนาะ methodology ပေါ်မူတည်ပြီးလေ့လာတဲ့အပိုင်းနဲ့synchronic and diachronic linguistics it's based on aspects of time
ပြောလိုက်တဲ့အချိန်နေ shoot out ပေါ့ အချိန် shoot out ပေါ်မူတည်ပြီးတော့လေ့လာရတဲ့အပိုင်းနဲ့ phonetic phonology morphology syntax semantics based on the language as a system စနစ်တစ်ခုကိုလက်ဘာသာစကားရဲ့ system တစ်ခုကိုအခြေခံပြီးလေ့လာတဲ့အပိုင်းကအားလုံးက linguistics လို့ခေါ်တာပေါ့နော်ဒါက internal structures ပေါ့နော်အတွင်းပိုင်း external structures so here social linguistics က what is social linguistics like it is externally so အပြင်ပိုင်းဖြစ်သွားပြီ it is based on the linguistic factors that what is that reaction to those beyond the language ဆိုတော့ခုန reaction ဖြစ်တော့တုံ့ပြန်တန်ပြန်ကိုကတုံးလိုက်တဲ့အဲ့စကားလုံးကိုတုံးတော့မဲ့အပိုင်းကိုအဓိကဒီ factors interaction of factors and linguistics ရဲ့ factor ဘာသာစကားရဲ့ interaction အပိုင်းကို base လုပ်ပြီးတော့ဒီ those beyond the language ဒီ language တခုတော့သူ့ရဲ့ကြော်ပြီးပြောလိုက်တာပေါ့နော်ဒီခုနလေးလာတဲ့ဘာသာစကားထဲကြော်ပြီးကိုတုံးလိုက်တာက external ပိုင်းဖြစ် structure ဖြစ်သွားပြီပေါ့နော်ဆိုတော့ဒီ social linguistics က external ဖြစ်တဲ့ကြောင့် social linguistics က term is derivational words က derivation words ကကျတော့ဘာလဲဆိုတော့ဝေါ်ဟာရဆင်းသက်လာတာပေါ့နော်ဝေါ်ဟာရစကားလုံးတစ်လုံးဖြစ်တဲ့ social linguistics ကဝေါ်ဟာရစကားလုံးတစ်လုံးဖြစ်တဲ့သူက two words from စကားလုံးနှလုံးကနေလာတော့ sociology sociology က how do you say that လူမှုဆက်ဆံရေးဘာသာရပ်ပေါ့နော်ပြီးတော့linguistics ကဒီဘာသာစကားပေါ့နော် linguistics ကပေါ့နော် social refer to science of society sociology က society လူမှုဆက်ဆံရေးရဲ့သိပ္ပံနည်းကျကျလေ့လာတဲ့အပိုင်းကို sociology ပြီးတော့ linguistics က refer to science of language ဘာသာစကားနည်းကျကျပေါ့နော်ဘာသာစကားတစ်ခုသိပ္ပံနည်းကျလေ့လာတာက linguistics ဒါကြောင့်နှစ်ခုပေါင်းလိုက်တော့လူမှုရေးလည်းဟုတ်တယ်ဘာသာစကားလည်းဟုတ်လူမှုရေးနဲ့ဘာသာစကားနှစ်ခုကိုပေါင်းလိုက်တဲ့ social linguistics ပေါ့နော် so this is what we're going to learn today the studies concerning with the relationship between language and context in this is used ဒီတစ်ခုကဒီ social linguistics ကကျတော့it concern relationship with ဘာသာစကားနဲ့ context ဆိုတာဒီကိုစကား like ကိုထုတ်ပြောလိုက်တဲ့စကားနဲ့ပြောချင်တဲ့ topics နဲ့ဘာသာစကားနဲ့ချိတ်ဆက်ပေးတာ study လုပ်ပေးတာပေါ့နော် relationship လုပ်ပေးတယ်အဲ့ဒါကိုလေ့လာတာဘာသာစကားနဲ့ကိုပြောချင်လိုက်တဲ့ based on situation ပေါ့နော်အဲ့ဒီနေရာ based on situation the context ကခုနကိုhow do you say context စကားဆက်ဖြစ်ပေါ့နော်ဟိုဆက်ဆက်ပြီးတော့စပြီးပြောလိုက်တဲ့ topics နဲ့ဒီဘာသာစကားနှစ်ခုကို duration ကိုအဓိကဟိုပတ်သက်တာပေါ့နော်ဒီခုကို study လုပ်တာက social linguistics it studied a relationship between language and society so ခုနပြောတဲ့အတိုင်းပဲ language နဲ့ဘာသာစကားနဲ့လူမှုhow do you say society လူမှုဖွဲ့စည်းပုံအခြေခံပြီးတော့လူမှုဖွဲ့စည်းပုံနဲ့ဒီဘာသာစကားကိုတွဲပြီးတော့နှစ်ခုရဲ့ relationship ကိုလေ့လာရတာပေါ့နော် and it explains we people speak differently in different social contexts လူကိုပြောလိုက်တဲ့လူပေါ်မူတည်တာပေါ့နော်ဒီ social linguistics ကရှင်းပြပေးတယ် different social context okay ဘယ်လူမှုဆက်ဆံရေးအပိုင်းမှာကိုသွားနေလဲဥပမာဆိုဆေးရုံကတုံးလိုက်ဆေးရုံမှာပြောတဲ့အပြောဆိုနေနဲ့လားစာသင်ကျောင်းမှာပြောတဲ့အပြောဆိုနေလား in business ထဲမှာပြောတဲ့အပြောဆိုအဲ့ဒီ business context နဲ့တွားတဲ့ conversation နဲ့လားအဲ့ဒီပုံမှာမူတည်ပြီးတော့ different we speak differently ကျွန်တော်တို့စကားပြောတာလည်းမတူဘူးပေါ့နော် okay now I'm talking about the social linguistics I'm not talking about politics right so politics ဆိုရင်သူ politics context နဲ့တွားမယ် linguistics context နဲ့တွားမှာပေါ့နော် and now we are the religions ကလည်းသူ religion context နဲ့ပဲသူတွားမှာပေါ့ different social context နဲ့ကျွန်တော်ပြောလိုက်တဲ့ကိုရီစကားပြောလိုက်တဲ့ဟိုကိုရီရဲ့အပြောတွေက change ဖြစ်သွားတာပေါ့နော် based on the different social context and also like social linguistics is the study that is concerned with the interaction of language and setting အဲ့ဒီ setting ကိုအခန်းကဏ္ဍရဲ့ဒီဘာသာစကားရဲ့သူရဲ့ interaction ပေါ့နော်သူရဲ့တုံ့ပြန်မှုပေါ့နော်တုံ့ပြန်မှုနှစ်ခု setting ကိုခုနပြောလိုက်တဲ့အတိုင်းပဲပြောလိုက်တဲ့နေရာနဲ့အကြောင်းအရာနဲ့ဘာသာစကားနှစ်ခုလုံးကိုသူကတုံ့ပြန်ပြီးတော့
we call it social linguistics. So it discusses the social functions of language and the way to use to convey social meaning. Social function, it is discussed as social and the way it is used to convey social meaning. Social meanings to convey social meaning. Solo yin a day the Korea the Lumu Sasan Yetema go up post on be like that Sagaloni go social linguistics. And it is the study that concerned with investigating the relationship between Kunapure Daime, but do ye but the investigate local investigates they say Susan Leila, no? The relationship between language and society with a goal of better understanding. So this society go below Leila to get Popiro knowledge list to that of the structure of language. How the language function in the communication. The communication go communicate like that karma. Like this go they say the 2 functions sound check below like the below chini below like the so they have they say below communication chain these like the so they have later social linguistics and also like social linguistics studies the language and its variety. So the language varieties or no conversation the kugo go social up your idea kama a jango its variety and how they are used in speech community in relationship to social culture background and language itself. So kuna net to do no. They are used in speech communities. Speech communities go be like that make go like this speech go be like that make speech. It is used in speech community. So speech community go the pressing like that and now be your social cultural background. Okay. Kalijai to don't know mono social culture got the 2 cultures, but the young net cultures ma do their karma. Catalego don't like this agama 2 cultures ma the Catholic cultures ma do their karma 2 culture background to their karma. Social paima the Catholic don't like it but as a two dega who yain the lupit amala Yamoin ever pit so that they be the lily pit that dali go the social linguistics today. Social linguistics mama social units of language to my language these but as a to unit a pine the Kuga so speech community or don't like that pure like this speech community any press speech community pure bacons the pure speech situation go pure like this a chain below chain pure like this pure speech act act low pit no speech style pure like this style no make pure like this style component of speech speech go say buying no whereas pure any speech pure like this say buying me go below got 2 units by lesser they have 2 for 6 unit sheet no unit child sheet. Okay, so kuna pure time do no the social pure social net language go language the English got good no national language no language the language society language no the social social language don't like the label no they say social linguistics speech community let's draw
It's the important concepts in the discussions communication is a speech community. So communication yeah, pure like that, swing like typing like that, or no pure like that. Saga communication yeah, discussion of communication. That the important concept the communication of the Nyama, speech community. The speech community refers to the group of people pure like they who use the same system as a speech signal. The speech community Korea speaking community speech community. The same system of speech signal. So when we stay in Myanmar, like that speech community. So if I go to Kachin State, so along a Kachin Zalo Bureau, to a speech community, so I don't understand what you're saying. So a group of people speak in the same system of speech signal. The poet is the guy that pure like that. To do it 2 years ago, pure like that, praise it to 2 years ago, pure speech community. So we call speech community. And speech community is meets with 3 criteria. So yeah, criteria 3 မျိုးနဲ့ရှိတာပေါ့နော်ပထမတစ်ခုကဘာလဲဆိုတော့ဒီ speech community မှာခုနပြောတဲ့အတိုင်းပဲဘယ်အဖွဲ့အစည်းနဲ့ပြောတဲ့စကားလေးပေါ့နော် It is any group with a society ဒီလူမှုအဖွဲ့အစည်းမှာရှိတဲ့ anything which has anything significant in common သူရဲ့ significant အရေးကြီးတဲ့အပိုင်းသူရဲ့ဘုံပေါ့နော်တူညီတဲ့အပိုင်းနဲ့အကုန်လုံးအတူတူတူညီတဲ့အပိုင်းတွေတူညီတဲ့အဖွဲ့တွေစီးတွေကိုပြောတာဥပမာဆိုရင်ဘာပါမလဲဆို including religion ဆိုတော့ဘာသာတွေကလည်းတူကြတယ်နော် ethnicity ဆိုခုနပြောတဲ့အတိုင်းပဲဥပမာဆိုလိုက်ကချင်သွားတယ်ဆိုကချင်တွေအဖွဲ့တွေပြောလိုက်တဲ့စကားကိုကျွန်မကနားမလည်နော်ဆိုတော့ ethnicity နဲ့လည်းဆိုင်တယ် race ကလည်းခုနလူမျိုးနွယ်စုပေါ့နော် ethnicity မျိုးနွယ်စုနဲ့လည်းဆိုင်တယ် race ကခုနမတူညီတဲ့သူရဲ့မျိုးနွယ်စုအသေးလေးတွေပေါ့နော် and age အသက်လည်းအရွယ်နဲ့လည်းဆိုင်တယ် so for example ကျွန်မကဥပမာတော့ကျွန်မက16နှစ်ဦးမြတ်စိုးလက်က40ဆိုကျွန်မ16နှစ်ပေါ့နော်ကျွန်မတို့ပြောတဲ့စကားကျွန်မအကြောင်းပြောမှာတော့ game အကြောင်းလို့ပြောမယ်ဒါလည်းကိုရီးယားမင်းသမီးမိသားအကြောင်းပဲဆိုဦးမြတ်စိုးလက်ကဘာမှမသိတော့ဘူးနော် it's like okay we don't have the same community ဖြစ်တော့ဟုတ်တယ်နော်အဲအကြောင်းလေးပေါ့နော်ဆိုတော့ and age နဲ့လည်းဆိုင်တယ် deafness ကလည်းအဲ့တိုင်းပဲပေါ့နော်မကြောက်ဘူးဆိုရင်ကိုပြောတာသူသိမှာမဟုတ်လေအမူအရာနဲ့လည်းပဲပြောသွားကြမှာလीနော်ဒါ same community ဖြစ်သွားဒါလည်း social linguistics ပဲဒီgesture ပေါ့နော် language ပေါ့အမူအရာနဲ့ပြောတာပြီးတော့ sexual orientation ဆိုမိန်းကလေးချင်းယောက်ျားလေးရဲ့ဘယ်လိုတွေစကားပြောကြယောက်ျားလေးတွေတွေ့ဘယ်လိုစကားပြောမိန်းကလေးဆိုသူတို့ရဲ့သူညီတဲ့ community လာပေါ့နော်ပြီးတော့ occupation ဒါခုနပြောတဲ့အဓိကအရေးကြီးတဲ့တူညီတဲ့အပိုင်းပေါ့နော်ဘုံဖြစ်ရမယ်အပိုင်းသူတို့ပြောလိုက်တဲ့စကား discussion လုပ်တာကတူညီတာက speech community လို့ခေါ်တယ် occupation နဲ့သူလုပ်တဲ့အလုပ်ပုံမူတည်ပြီးတော့ဒီလုပ်နဲ့ပတ်သက်ပြီးပြောမှာပဲကိုလုပ်သူလုပ်မဟုတ်ဘူးဆိုရင်သူနားလည်မှာမဟုတ်ဘူးပေါ့နော် so like ဒါဒီ speech community လို့တုံးတဲ့အခါမှာဒီ3ပိုင်းရှိတာပေါ့နော်ဒီအပိုင်းနဲ့ဒီ criteria အနေနဲ့ speech community ဆိုတာဘာလဲဆို criteria ပေးပါဆိုသူ့ကိုတတ်မှတ်စံနှုန်းတတ်မှတ်ပေးတာပေါ့နော် criteria ဆိုတာ so there are 3 criteria speech community ဒီ social မှာဆိုရင်သူကဒါလေးတွေအဓိကပေါ့နော်And now we are is a physically bounded unit of people having range or role opportunities. So physically bounded unit of people that do the range for role opportunities. So to ya by queen ana no matuni de fine male tong ya saga so political organized tribe or nation. So kuna donga politically organized tribe. So pure type kuna apwe si bo no the political organized place type apwe si the whole nation bo two nation na ko nations de ga matu bo no so the bounded so the tamat pi thare ne ya bo no people lu apwe si de be ne ya be du ba lu be du tamat pi da be nainga ba lu
communicate and also it is the collection of similarly situated entities that something in common. So kuna pure time diga baduba adiga bao collect le su sang le so tu nyi de apai situated entities taniya ne taniya ma tu da me tu ye yishi ni de apai tu nyi de apai common phit ma no bong phit de aya along ga tu nyi de pi ai community taku ga pyo da le pyo de akong long tu nyi da no da de ya speech community what we call it's like that 3 criteria that we have to know what is speech community. So this is about the first one but no patama chapter there dia check a speech situation a speech community maga lu ri ne pa no tu pyo lai de saka lu ri apsu apphwe tu nyi de apsu apphwe di community taku ga through communication log da tu nyi de pai no speech community. Speech situation is the situation in which speech occur. So speech situation any chini ya di chini ya speech di any chini ya uma di chini phit ni de kha ma di sakalong ni thwat la speech occur. Any chini blo any chini ne di situation and speech phit twa lai ha ga speech situation no. Uma so yin based on the situation if you are in the hospital we will talk about the sickness. What is that? Oh, nai jang le nai one jang pyo la tu lo phla la bo ai to de niya po mu ti pi yo ko tong lai de saka no okay bo ti bi tong so twa de saka okay so da ga lu mu ye chei khat po ma mu ti pi yo pyo lai da mo no da ga speech situation and within communication it may detect many situations so tu the situation achini ya myang mya swa ko associated with speech saga ne pyo lai saga ne patat pi yo tu chick set pi da po no achini po mu ti chini paung myang mya swa ko niya ya di niya da pyo da po no di chini so yi da pyo me uma so yin bo no phya chang yauk de so yin ho pwe cha chang pyo lo mya o ti da ma phya chang pyo no okay pyo mingla sang pwe twa yin le ko na yi chang de pyo le wan ne sia phit pa da ri ya pyo lo mya o no da lu li po no based on the situation the within community taku the ma ko tong lai de saga ga le di achiri po mu ti pi ma ayan ko po no lu re twat detect phit da po no we may detect many situations associated with the speech po no and even may consist of single speech act taku achiri taku phit ya taku ku dai ma to speech act taku chin si si o to tayaw mu shi ya po no pa wen mu shi ye it often comprises several speech acts speech act mya swa ko comprises ဖွဲ့စည်းပေးတာပေါ့ဘယ်နေရာရောက်ရင်ဘယ်လိုပြောရမလဲဥမာဆိုဒီအကြောင်းပြောမဆိုဘယ်နေရာမှာဘယ်လိုပြောမှာလဲဒီနေရာမှာခြေနေပေါ်မူတည်ပြီးတော့ကိုသုံးလိုက်ရတဲ့စကားပေါ့နော် society တစ်ခုမှာအခြေအနေအမျိုးမျိုးဖြစ်နိုင်တဲ့အတွက်ကြောင့်နေရာတိုင်းမှာသုံးတဲ့နေရာ data လိုက်အခြေအနေလိုက်သုံးပြီးပြောလိုက်ရတဲ့စကားတွေအားလုံးကspeech situations လို့ခေါ်တယ်နော် okay we have speech community speech situation so another class speech act a minimal term of the speech events for speech acts ကသူသုံးလိုက်တဲ့အသုံးအနှုန်းပေါ်မူတည်ပြီးတော့ဖြစ်ပေါ်လာတဲ့စကားလုံးတွေပေါ့နော် it represent the level distinct from the sentence okay ဘယ်ကနေ represent လုပ်တယ်လဲဆိုတော့ from the this level distinct နဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ပေါ့နော် level distinct ကွဲပြားမှုပေါ့နော်how do you say that from the sentence ဝကြတဲ့ကြောင်းရဲ့ကွဲပြားမှုအဆင့်ဆင့်ကိုrepresent ဆိုတာဗာလဲကိုစားပြုပေးတာပေါ့နော်ကိုစားပေးရအဲ့ဒါပေါ့နော်စာကြောင်းတစ်ကြောင်းရဲ့သူ့ရဲ့ကွဲပြားမှု level of distinct ကိုကွဲပြားမှုအခြေအနေပေါ့နော် a level တစ်ခုရဲ့ဒီ distinct ကွဲပြားမှုအခြေအနေ level ပေါ့စာကြောင်းတစ်ကြောင်းရဲ့သူ့ရဲ့ level သူသုံးလိုက်တဲ့နေရာ so that cannot be identified with the single portion or other level of grammar ဒီ level မှာသုံးပြီးဒီအခြေအနေမှာဒီနေရာမှာသုံးလိုက်တဲ့စကားနောက်ထပ်တခြား level ကိုတွားပြီးတော့ကိုကသုံးလိုက်လို့မရတဲ့စာကြောင်းလေးတွေပေါ့နော်ဥပမာဆိုဒီကလေးတယောက်စကားပြောမယ်ဆိုရင်ဟိုကလေးဒီသူ့နဲ့
ကိုက်ညီတဲ့စကားကိုသုံးတာပိုကောင်းတာပေါ့နော်လူကြီးနဲ့ပြောမယ်ဆိုရင်လူကြီးချင်းချင်းပေါ့နော်ဒီလို level လေးတွေဒါ speech acts ပေါ့နော် the utterance နန်းတွဲရဝိုင်းနန်းတွဲစကားပြောရမှာပေါ့ okay ဟုတ်တယ်ပေါ့အဲ့လိုပုံဖြစ်ပေါ့နော်နည်းနည်းစကားပြောမယ် okay ဟိုဘယင်းနဲ့ပြောဘယင်းတန်းသုံးစကားဖုန်းကြီးနဲ့ပြောရင်တော့ဒီ ဘုန်းကြီးနဲ့တင်ပါဗျာမမကိုတော့အဲ့ဒါပြောရမှာပေါ့အပြင်လမ်းဘေးနဲ့တွိုင်းလမ်းဘေးပြောလို့မရဘူးနော်အဲ့လိုဟုတ်တယ်လေဘုန်းကြီးနဲ့တွားပြီးတော့ကလေးတွေပြောသလိုဟဲ့ကောင်လာတန်းမင်းဘာညာဆိုရိုက်တောင်ခံအောင်ပဲဟုတ်တယ်အဲ့လိုပေါ့နော်အစစ်စစ်လိုက်ပေါ့နော်ဒီ level မှာသုံးတဲ့ဒီသူ့ရဲ့ကွဲပြားမှုကိုစာကြောင်းရဲ့ကိုသုံးလိုက်တဲ့ level ပဲမူတည်ပြီးမှသူပြောချင်တဲ့စကားလုံးကဟိုပေါ့နော်ကိုစားပြုတာပေါ့နော်အဲ့လိုလေးပြီးတော့ an utterance may have a status of comment depending on conversational formula so ခုန an utterance ကhow do you say that one ကိုသုံးလိုက်တဲ့စီစာဝကြပေါ့နော်ဖွင့်ဟပြောဆိုချက်ပေါ့နော်ခုနဟို an utterance so ဖွင့်ဟပြောဆိုချက်ကိုပြောလိုက်တဲ့စကား it may status the comment အမိတ်ပေးတဲ့အခြေအနေလားဆိုတာ depending on the conversational formula ကိုသုံးလိုက်တဲ့စကားရဲ့အသုံးနှုန်းပေါ်မူတည်ပြီးတော့ဒီစကားကဟိုမူတည်ပြီးတော့စကားကအမိတ်ပေးတဲ့စာကြောင်းအတန်ထွက်နေများဖွင့်နေမလားဒါမှမဟုတ်ရင်ခါလေးကြရင်ဟိုကိုကတော့ရိုးရိုးလေးပဲပြောလိုက်ပါတယ်ဟုတ်တယ်နော်ဒါပေမဲ့ तू ကဒေါသထွက်တဲ့လေတံဖြစ်သွားတာလို့လည်းဖြစ်နိုင်တာပေါ့နော်ပြီးတော့တစ်ခါလေးကြတော့လေကိုရိုးရိုးလေးပဲပြောလိုက်တယ်အတန်မာသွားတာအဲ့လိုလေးဖြစ်သွားနိုင်တာပေါ့နော်ပျော့သွားတာဆိုတော့ကိုရဲ့လေကြောင့်ကိုရဲ့ထုတ်လိုက်တဲ့ဘာသာကိုထုတ်လိုက်တဲ့စကားလုံးကကိုရဲ့ဖွင့်ဟပြောဆိုချက်ကဒီ formula conversation formula သူ့ရဲ့ပုံသဏ္ဍာန်သုံးတဲ့အခြေအနေမူတည်ပြီးတော့သူ့ရဲ့ comment status of comment ကပြောင်းလဲသွားတာเนาะနောက်တစ်ခုက when we ask someone to leave the building အဲ့တော့အခန်းထဲကနေတရားရောက်ကိုထွက်သွားခိုင်းစေချင်တယ်ဆိုတော့ကိုဘလို့ပြောမလဲဟိုတရားရောက်ကိုအခန်း go လို့ပဲပြောမယ်เนาะဟို go လို့မမေးဘူးဟုတ်တယ်เนาะအဲ့လိုအတန်လေးတွေအမှဆိုရင် go ဆိုရင်ဒါထွက်သွားလို့ပြောတာဒါပေမဲ့ go လို့မသုံးတဲ့အတန်နဲ့ပြပြီး go ဆိုပြီးတော့မိခုပုံစံလေးပေါ့နော်ပြောလိုက်တယ်ဆိုရင်တော့နားလေဘယ်လိုနားလဲသွား go နဲ့ go ဆိုတဲ့တလုံးနဲ့ go ဆိုတာနဲ့ပေါ့နော်ဒါနဲ့ရေးချင်းပေါ့ဗျာဟိုဟာကျတော့အမိတ်ပေးတာပေါ့ရိုင်းဆိုင်ပေါ့ okay သွားမလားဆိုတာလေးပေါ့နော်သွားမလားထွက်သွားအဲ့လိုပြောရတယ်ကွာတာပေါ့ okay so like အတန်လေးတွေပေါ့နော်ဒါကို act ကိုရဲ့ပြုမှုအနေမြင့်တန်နေပြီးတော့ကိုရဲ့ပြုမှုလိုက်တဲ့ကိုပြောလိုက်တဲ့ acting လုပ်လိုက်တဲ့စကားကဒီလိုလေးတွေဖြစ်သွားတာပေါ့နော်ဥပမာဆိုရင် interrogative sentence ဆိုမေးခွန်းမေးတဲ့စာကြောင်းဆိုဥပမာပြောလိုက်မယ်ဥပမာနော်can you help me နော် the listener come very late okay ဥပမာဆိုရင်စာကြောင်းက can you help me ဆိုတာကူညီပေးလို့ရမလားဒါလည်းဖြစ်နိုင်တယ်ကြောင့်ဟုတ်ရင် can you help me ဆိုတော့တယောက်ယောက်ကအကြောင်းနောက်ကြလို့အကြောင်းအတန်းထဲကိုဝင်လာတာနောက်ကြလည်းဖြစ်နိုင်တယ်အဲ့ဒါကိုနောက်တစ်ခေါက်ဟိုပေါ့စောလာအောင်ပေါ့နော်အဲ့လိုလည်းပြောလို့ရတယ်ဟိုကြောင်းလာအောင်ဒါလေးတော့ကူညီလို့ရမှာဒီလိုပုံစံလေးတွေပေါ့နော် so based on your ကိုပြောလိုက်တဲ့ tone နဲ့အတန်နဲ့မြင့်နဲ့ကိုဟိုပေါ့ formula သုံးတဲ့ပုံမှာမူတည်ပြီးတော့ဒီ act ကဖြစ်သွားတာပေါ့နော် so we call it speech act ဆိုတော့ခုနပြောတဲ့အတိုင်းပဲဟိုကလေးလူကြီးသူတို့ပြောတဲ့စကားလုံးတွေပေါ့နော်အတန်အဖြစ်တိတ်ပေါ့တရုပ်ပေါ့အတန်အဖြစ်ကို act လုပ်လိုက်တဲ့ကိုလူညညာလားဘာခဏလားအတန်အဖြစ်တရုပ်ပေါ်လာတဲ့အရာကိုပြောတာပေါ့ speech act ဟုတ်တယ် speech ကကိုတုံးလိုက်တဲ့ term ပေါ့နော်ကိုတုံးလိုက်တဲ့ term ပေါ်မူတည်ပြီးတော့ဘာ term နဲ့တုံးလိုက်အဲ့ဒါကိုအဓိကကြည့်တာပေါ့နော် another speech style ဆိုကြတော့ကိုပြောလိုက်တဲ့စကားရဲ့ style ပေါ့နော် how do you say in Burmese in style ပဲနော်ကို Burmese လို့လဲ okay and this one is
The terms style refer to language variety that is divided based on the criterion of formalities. Soကိုသုံးလိုက်ဒီစကားဒီ speech styles ကကျတော့ဘာကိုရည်ညွှန်းတယ်လဲဆိုတော့သူကလည်းဘာသာစကား variety အများကြီးရှိတဲ့ထဲမှာမှသူကပိုင်းခြားထားတာပေါ့နော် in based on ဘာပေါ်အဓိကမူတည်ပြီးတော့လောက်တယ်လဲဆိုတော့ criterion of formality ဆိုတာဟို formal ဖြစ်တာပေါ့နော် formal က legal how do you say that လို့ဖြစ်ရိုးဖြစ်စဉ်ပေါ့နော်ဖြစ်ရိုးဖြစ်စဉ်အတိုင်းကိုသူကစံနှုန်းသတ်မှတ်ပေးထားတာပေါ့နော် speech style က criterions of formality ဒီလောက်ရိုးလောက်ပြောရိုးဒီဖြစ်ရိုးဖြစ်စဉ် community မှာဖြစ်တဲ့လောက်ရိုးလောက်စဉ်အတိုင်းဒီစံနှုန်းသတ်မှတ်ပြီးပြောသွားပြီးရည်ညွှန်းတဲ့စကားကို speech style. This criterion tends to subsume subject matter, the audience of discourse. Audience ကဒီကိုပြောလိုက်ပြီးတော့နားထောင်ပေးလိုက်မဲ့လူပေါ့နော်သူတို့ကိုအဓိကဟိုရည်ညွှန်းတာပေါ့နော် We may try to relate the level of formality chosen to the number of factor. So အဲ့မှာဘယ်လို relate လုပ်မလဲဆိုတော့ level of formality ခုနလောက်ရိုးလို့စင်ရဲ့သူ့ရဲ့ level ပေါ်မူတည်ပြီးမှဒီအချက်လက်တွေကိုဘယ်လိုရွေးပြီးတော့သုံးမလဲပေါ့နော် For example က a kind of occasion occasion ဆိုတာဘယ်လိုပွဲလမ်းတစ်ပင်မျိုးလဲပေါ့နော်ပြီးတော့အဲ့ဒီ style ကကိုပြောလိုက်မဲ့စကားဘယ်လိုပုံစံနဲ့ပြောမှလဲပြောလိုက်တဲ့ပုံစံပေါ့နော်ဥပမာဆိုရင် how do you say that ကြွားရောက်ယနေ့ကြွားရောက်လာတော့လူကြီးမင်းများ maybe like we are giving speech with for the different occasion kinds of occasion ပွဲလမ်းတစ်ပင်တစ်ခုခုပေါ့နော်နည်းနည်း occasion ဖြစ်မဲ့အရာလေး and next one is various social age and other difference in the ethics between the participants ဒီပါဝင်တဲ့လူဒါပရိသတ်နဲ့ပတ်သက်ပြီးသွားပြီကိုနားထောင်မဲ့လူတွေကဘာတူလဲပေါ့နော်ဥပမာဆိုကလေးနဲ့တပြောမယ်ဆိုရင်ကိုပေးလိုက်တဲ့စကားလုံးတွေကအရင်မြင့်သွားတယ်ဆိုသူတို့နားလဲမှာမဟုတ်ဘူးပေါ့နော်ဒီလိုလေးတွေရဲ့that's particular tasks that involve like writing and speaking နဲ့ပတ်သက်တဲ့ emotional နောက်တစ်ခုကဒီ what have ဆိုတဲ့စာရေးဆရာကတော့ the emotional involvement in one or more of participant so emotional involvement အခုကိုပေးလိုက်တဲ့ speech ကတယောက်နဲ့ပဲပြောလိုက်တဲ့စကားလားဒါမှမဟုတ်သူ့ရဲ့ audience ကအများကြီးနဲ့ဟိုပြောမဲ့စကားလားပေါ့နော်ဒါလေးတွေကိုကိုဖြေရတာက speech style ပေါ့ကိုပေးမဲ့ speech style က so it also depends on your audience and your participant ကဘာတူတွေလဲပေါ့နော် so this is how you have to choose your speech style နောက်တစ်ခုက way of speaking ဆိုတာကrefers to how language speaker uses the accordance with behavior of communication related with speech community. So,စကားပြောတဲ့နည်းမှာလည်းအဲ့တိုင်းပဲ called behavior communication. The communication ပြောဆိုဆက်ဆံမှုရဲ့ဒီအမှုရာပေါ်မူတည်ပြီးတော့ speech community သူရဲ့ speech community ရပဲမှာပြောမှာလေသူတို့နဲ့ကိုယ့်ရဲ့တူညီတဲ့ဘာသာစကားနဲ့လားတူညီတဲ့ religious နဲ့ပြောမှာလားဒီနေရာမှာပေါ့နော်ပြောတဲ့နီလန်းပေါ့နော်ဒါက way of speaking it has to apply a regulated of using his language and also using a language speaker of a language needs to consider to whom he speaks so ကိုပြောတဲ့ ways of speaking မှာကွာဘာတူကိုပြောမှာလဲ okay who you are talking to you have to know who you are talking to so we also need to know that ကိုပြောလိုက်တဲ့ community ကလေးကိုပြောမှာလားလူကြီးကိုပြောမှာလားပေါ့နော် speaker of language need to consider the စဉ်းစားရမယ်ကိုပြောတဲ့နီးပြောတဲ့နီးထဲမှာ a way of speaking မှာကိုပြောလိုက်တာကိုပြောလိုက်မဲ့လူကလူကြီးလားကလေးလားကိုနဲ့ရွယ်သူလားဒီလိုလေးတွေလေ့လာတာပေါ့နော်ဟို you need to speak politely or just friend or စင်လိုက်ရှိတာပေါ့နော် so this is what you have to choose your speak ဆိုတော့သူရဲ့ပြောတဲ့နည်းဒါကလည်း it is included in social linguistics ပေါ့နော် okay နောက်တစ်ခုက component of speech a component of speech ကဒီ speech ထဲမှာပေါ့နော် how do you say that
a state of buying what the speech, yeah, a state by, you know, who make like that, or no speech to pure. So languages occurring in a speech community must be in relation to language para sagaku go tong like de kama to speech ka bama phit paw la tale so ro relation to speech situation go pyo like de saga ko tong like me saga situation achae ni pi ro speech event tu ye phit pyat me achaung ya li po no speech act pa me speech style pa me any speech component or speech တွေအကုန်ပါတာပေါ့နော်ဒါကဘာသာစကားတစ်ခုကိုကအသုံးပြုတော့မယ်ဆိုရင်ဒီ speech components ကိုအကုန်သုံးရတာပေါ့နော် speech situation ခုနပြောသွားတဲ့ speech situation ဘယ်နေရာမှာသုံးပြောမှာလဲဘယ် events ဘယ်အခြေအနေဘယ်လိုဖြစ်ရမျိုးမှာပြောမှာလဲပြီးတော့ speech act လုပ်တဲ့နေရာကိုပြောလိုက်တဲ့အခါလူကြီးနဲ့လားကလေးနဲ့လားလူငယ်အဲ့လိုလေးတွေပေါ့နော်ပြီး speech style သုံးလိုက်တဲ့စကားလုံးရဲ့အသုံးအနှုန်းပေါ့နော်ပြီးတော့ဒါတွေအားလုံးကခုနနောက်တစ်ခုကဘာလဲဆို speech way of speaking ပြောလိုက်တဲ့နီလန်းလေးတွေပေါ့နော်ဒါကပြောမဲ့လူကအပြောခံရတဲ့ကဘယ်သူဖြစ်မှာလဲဆိုအကုန်လုံးကိုကစဉ်းစားပြီးအကုန်ပြောရတဲ့အပိုင်းက speech component ပေါ့ဒါတွေအကုန်ပါသွားပြီဒါကခုန social ဘိုင်းမှာပြောတဲ့ခါမှာဒီလိုပေါ့နော်ဟို polite ဖြစ်ရမယ့်အပိုင်းရှိမယ်ရုံပိုင်းဆိုင်ရာရှိမယ်ဟိုတငယ်ချင်းရှိမယ်ကိုယ့်ရဲ့ကျောင်းစီရဲ့ class လို့ဖော်ကိုင်ပဲရှိမယ်တငယ်ချင်းကလေးတွေကစားပေါ့နော်ဒါလေးတွေအကုန်လုံးကိုပြောရမှာလားတော့ဝက်ပြီးပြောရမှာလားရီးစားစကားပြောတဲ့အခါမျိုးတွေအစားပေါ့ Okay ရီးစားစကားပြောလိုက်တဲ့အတိုင်းပေါ့နော် all right so this is how we study social linguistics but those forms of integrated part ပေါ့အဲ့ဒီအပိုင်းတွေအကုန်လုံးကိုပေါင်းဆက်လိုက်တဲ့အပိုင်းတွေပုံစံတွေအကုန်လုံးပေါင်းဆက်ပြီးဖွဲ့စည်းထားတာအားလုံးကဘယ်ထဲမှာဖွဲ့စည်းလဲဆိုတော့ in the communicative behavior ကိုရဲ့ communicate လုပ်တဲ့အခါမှာလူမှုဆက်ဆံရေးအပြုအမူမှာအားလုံးမှာဒါတွေကြည့်တာပေါ့နော်ဒါ social linguistics and နောက်ပြီးတော့ Dale Hyman ပြီးတော့ဒီစာရေးဆရာ states လုပ်ပေးတာက speech is some component component အစိတ်ပိုင်းတစ်ခုဖြစ်တယ်ပေါ့နော် speech ကပါလဲဆိုတော့ဟိုလူတွေပြောလိုက်တဲ့စကားအစိတ်ပိုင်းတစ်ခုဖြစ်တယ် being group အဲ့ဒီပြောလိုက်တဲ့ speech က group ဖွဲ့စည်းထားတာ together အကုန်လုံးကိုဖွဲ့စည်းထားတာတဲ့ကိုတွေပြောလိုက်တဲ့စကားတွေလေ speech တွေအားလုံးက under the letter of the word speaking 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 ဆိုတဲ့စကားလုံးအောက်မှာအဲ့ဒီစကားလုံးတွေအားလုံးကိုပေါင်းစပ်ပြီးဖွဲ့စည်းပြီးတော့ဟိုဖွဲ့စည်းပြီးမှဒီအစိတ်ပိုင်းအားလုံးကိုပြောရတာပေါ့နော် speech is give some component being group အဲ့ဒီ speaking ဆိုတဲ့စကားလုံးကို group လုပ်ထားတာဟုတ်ပြောတာဒါနဲ့လူတွေကစကားပြောကြတာပေါ့နော်သူပြောအဲ့ speaking ဆိုတဲ့အဓိပ္ပာယ်ကဘာလဲဆိုတော့လေးပေးထားတာပေါ့နော် speaking here stand for speaking ဆိုတာက setting ကဥပမာဆို setting တစ်ခုဖြစ်တယ်ပေါ့နော် situation တစ်ခု setting လို့ခေါ် setting လောက်တာအပိုင်းလိုက်ပေါ့နော်ဘယ်ပိုင်းမျိုးပြောမှလဲ P ကဘာပါမလဲဆိုတော့ participant ဆိုတာကိုပြောမယ့်စကားကိုနားထောင်မဲ့လူပါဝင်မဲ့လူပေါ့နော်ပရိသတ်လည်းဖြစ်နိုင်တယ် participant လည်းဖြစ်နိုင်တယ် ends okay ပြောရတယ်ပြီးဆုံးတက်ရတယ်ပြီးတော့ act sequence ပေါ့ခုန act လုပ်ပေးရတယ်ဘယ်လိုပြုမှုရတယ်လဲဆိုအပိုင်းလိုက်လာမယ် act sequence ပါမယ် key instrumentalist သူရဲ့ instrument တွေအများကြီးသုံးရတာပေါ့နော်စကားပြောတဲ့ခဏခုနလေးတန်းလေးပြောနေထုတ်တာစကားတွေအကုန်လုံး instrument တွေအကုန်လုံးပါမယ် nouns ပါမယ် general ခါကျတော့ဟိုကိုပြောမဲ့ဘယ်ဥပမာဆိုရင် okay ဘယ်အပိုင်းကိုပြောမှာလဲပေါ့နော်ဒီအကုန်လုံးကအခြေအနေပေါ်မူတည်ဘယ်ချိန်ဘယ်စိန်ဘယ်ချိန်ဘယ်သူနဲ့ဘယ်အကြောင်းအရာပြောမှာလဲဆိုရအားလုံးကဒီ speech အစိတ်ပိုင်းထဲပါတယ်ဆိုပြီးတော့ပေါ့နော် speaking ဆိုတဲ့အဓိပ္ပာယ်သူပြထားတာပေါ့နော် okay ဒါကလည်းနောက်ထပ် 3 component of social linguistics က language and social society က in any group of people who live together in a certain purpose ဆိုတော့ကောင်းလုံးလူတွေသူ့ရဲ့ဟို purpose သူ့ရဲ့ရည်ရွယ်ချက်တူညီတဲ့ဟိုပေါ့နော်ရည်ရွယ်ချက်နဲ့တူနေထိုင်တဲ့လူတွေ
a group of people အဲ့ mitazu ဆိုလဲ mitazu တူတူနေတယ် border ဆောင်လဲ border ဆောင်ဒီ community ပေါ့နော်ပြီးတော့ community ထဲမှာနေကြတယ်ဆိုလဲသူ community နဲ့သူ organization ဆိုလဲသူ organization နဲ့သူအားလုံးကပါတယ်ဆိုတော့ society ပေါ့ language က the member of particular society speak အဲ့ဒီ society ကဘယ် language သုံးပါလဲဆိုတော့ကိုနေတဲ့ society က Korean ဆိုတော့ဘယ်စကားသုံးပါလဲ Korea လို့ပဲပြောပါပေါ့နော် okay then if I go and stay in Kachin state သွားမယ်ဆို Kachin လို့ပြောကြချင်းသွားမယ်ဆိုရင်သူတို့ဘာစကားသူတို့ပြောမှာပေါ့နော်အဲ့လိုလေးရှိမယ် and နောက်ပြီးတော့ social ခါကျတော့ social ပဲပိုင်းဖြစ်သွားလဲဆိုတော့ခုနအဲ့ဒီလူတွေကအဲ့ဒီစကားကိုသုံးမှာပြောမှာတယောက်နဲ့တယောက် communicate လုပ်တော့မယ်အပိုင်းပေါ့နော်ဘယ်လို communicate လုပ်ပါလဲဘာမှလုပ်ပါလဲ okay how and where the member of society interact and communicated interact လုပ်တာအပြန်အလှန်အကျိုးတက်ရောက်မှုရှာအပြန်အလှန်စကားပြောမယ်ဟိုစကားပြောဆက်ဆံရေးလုပ်မယ်စကားပြောမယ်ဒါတွေက social ဖြစ်သွားပြီပေါ့နော် society ကခုန a group of people ပေါ့နော် language ကအဲ့ဒီ group of people တွေပြောမယ်စကားပြော social ကကျတော့ဘယ်အကြောင်းအရာပဲဘယ်လိုပြောမလဲဘယ်နေရာမှာဘာပြောကြမလဲ interact လုပ်တာခုန society ကဒီ language ကို interact လုပ်တယ် communicate လုပ်တယ်ဒါကို social linguistics လို့ခေါ်တယ်နော်အဲစာကြောင်းလေ့လာတာမဟုတ်တော့ဘူးเนาะပြောဆိုဒီဆက်ဆံနေတဲ့လူတွေပြောဆိုဆက်ဆံရမယ့်စကားလုံးအကြောင်းလူချင်းပေါ့ဗျာပြောဆိုဆက်ဆံတဲ့အပေါ်မှာဆက်ဆံတဲ့အခါမှာဟိုအချိန်နေနဲ့အချိန်ခါပေါ်မှာမူတည်ပြီးတော့အတန်ထားနောက် style တွေနောက်သူပြောလိုက်တဲ့တက်ရောက်မှုတွေအားလုံးကိုဆိုလိုတာပေါ့ဟိုသုံးလိုက်တဲ့ဘာသာစကားပေါ်မူတည်သေးတာပေါ့နော်ဟုတ်တယ်တရားဟောတဲ့ခါမှာလည်းဒါလေးလဲကိုယ်စဉ်းစားရအောင်ပေါ့နော်ကိုထောလိုက်တဲ့လူကကလေးတော့အဲ့ဒါလေးတော့မှကျွန်တော်ဥပမာမနေ့ကဟိုတနေ့ရလို့ပေါ့လာဟောတဲ့ဓမ္မဆရာတယောက်ကတော့သူကတော့စေတနာလဲပေါ့ဗျာဟောတာကတော့ဟိုပါပေါ့အသေးချင်းစိုးလို့ဆိုပေမဲ့လည်းအသေးချင်းမကောင်းဘူးလို့ပြောပါဘောသေချင်းမကောင်းတဲ့လူကကောင်းသောသေချင်းသိဖို့အတွက်ကတော့အရေးကြီးတာဒေါင်တာတရားရဖို့ကအရေးကြီးတယ်ကားတိုက်လို့ခေါင်းဖြတ်ခါလို့မဟုတ်ဘူးတကယ်တမ်းကျတော့အသေးဆိုးဆိုတာကအဲ့လိုမဟုတ်ဘူးဒေါင်တာတရားမရဘဲနဲ့ဖះကိုချစ်တဲ့စိတ်မရှိရင်အသေးဆိုးနဲ့သေလို့ပြောချင်တာဒါပေမဲ့ तू ကမပြောတတ်တဲ့ခါကျတော့အဲ့လိုမျိုးဆိုသေချင်းဆိုးနဲ့သေချင်းဆိုပေးတဲ့ခါကျတော့သေချင်းဆိုးတွေကခဏခဏထက်လာတော့ကြောက်လာအဲ့လိုအသုံးလုံးဘာလဲကတော့ကောင်းသောသေချင်းနဲ့သေနိုင်မှုအတွက်ကိုပေါ့နော်အဲ့လိုမျိုးပြောချင်တာ तू ကပြောချင်တာဒါပေမဲ့မတုတ်တတ်တော့သေချင်းဆိုးနဲ့သေမယ်တောက်လျှောက်အဲ့အကြောင်းတွေပြောလာတော့လူတွေကလန့်လာတာပေါ့နော်အဲ့မှာဟိုရက်ကွက်တွေကဗုဒ္ဓဘာသာတွေရောဗာတွေရောပါတော့တစ်ချိန်တို့ဒီဆရာတဲ့သေချင်းဆိုးနဲ့သေခိုင်းနေOkay so တုံးလိုက်တဲ့အပေါ်မှာမူတည်ပြီးသူဟုတ်တယ်လေကောင်းသောသေချင်းနဲ့သေဖို့လို့တယ်အသေးဆိုးနဲ့မသေအောင်ဘယ်လိုလုပ်သင့်လဲအဲ့လိုလေးသုံးအောင်ပါအဲ့ဒါနားထောင်လို့ကောင်းတော့ပေါ့သူကတစ်ချိန်လုံးသေချင်းဆိုးသူကလူတွေကကြောက်တာပေါ့ Okay so တော့ခုနက it's one of your example ပေါ့နော်ပြီးတော့ခုနတော့ငါတော်လိုက်တာက social units ဒါက social functions ပေါ့နော် social functions သူရဲ့လောက်ဆောင်ချက်ပေါ့ social functions of a language ဘာသာစကားတစ်ခုရဲ့ဒီလူမှုရေးမှာဟို functions သူရဲ့ပြုမှုသူရဲ့ဆောင်ရွက်ချက်တွေကပါလိမ့်မယ်ပေါ့နော်ခုနကတော့ခုချင်းစီပေါ့နော်ခုနတော့ငါ components က speech community တို့ပါပြီးသွားပြီပေါ့နော်ဒီခုကပါလဲဆိုတော့forms of sentence စာကြောင်းဖွဲ့စည်းပုံဖြစ်တဲ့ of a language generally serve in the specific functions ဟိုဘယ်မှာကိုအသုံးပြုတယ်လဲဆိုတော့ဘာသာစကားတစ်ခုသူဖွဲ့စည်းတာဘာသာစကားတစ်ခုက specific functions how do you say functions သူရဲ့လောက်ဆောင်ချက်တိကျကျလောက်ဆောင်ချက်လောက်ဆောင်မှုတစ်ခုပေါ့နော်အဲ့မှာ serve လုပ်မဲ့စာကြောင်းပေါ့နော် the sentences are created among other on based on the purpose စာကြောင်းကဖန်တီးထားတယ် based on the purpose ဘယ်ရည်ရွယ်ချက်တစ်ခုအပေါ်မှာမူတည်ပြီးတော့ဖန်တီးထားတဲ့စာကြောင်းသူ့မှာကတိကျတဲ့ဟိုလောက်ဆောင်ချက်ရှိတဲ့စာကြောင်းဒါက social functions of language ဒီ social function of language ကခုနကကြောင့်ဘယ်လိုပြုမှုလဲပါသွားပြီအခုကပြောလိုက်တဲ့စကားဖြစ်သွားပြီ to inform something or someone to the audience ဆိုတော့ကိုယ့်ရဲ့ audience ကိုပြောလိုက်စကားနားထောင်တဲ့လူ
inform လုပ်တဲ့သဘော inform အကြောင်းကြားပေးတာပေါ့အဲ့စလုံး the sentence created are all statement ကိုသုံးလိုက်တဲ့စကားလုံးတွေအားလုံးက statement ဝါကျဝေါ်ဟာရဝါကျတစ်ခုဖြစ်တယ် declarative sentence right ဥပမာဆိုရင်hi how are you ဒါကမေးခွန်းမေးတာ how are you ဆိုတာ I like to eat this one so ဒါလည်းဒါ sentence statement တစ်ခုပြီးစာကြောင်းတစ်ကြောင်းကိုဝါကျတစ်ကြောင်းပြောလိုက်တာကကိုပြောလိုက်တယ်ဆိုကိုတယောက်တည်းထိုင်ပြီးပြောနေတာမဟုတ်ကိုမှဘာရှိတယ်လဲနားထောင်မဲ့လူရှိတယ် okay အဲ့နားထောင်မဲ့လူကိုပြောလိုက်တဲ့စကားလုံးအဲ့ဒီစကားလေးကိုပြောပြတာဒါ language က function လုပ်ပြီးတာပေါ့နော် language ကအလုပ်လုပ်ပြီးတယ်ဒီဘာသာစကားကအလုပ်လုပ်ပြီးတယ်အဲ့ဒီမနေ့ကငါ့ကိုပြောတော့ငါမနေ့ကငါ့ကိုလုံးတော့စောထားပြီးလမ်းလျှောက်ဖို့ဒါကလေ it is you talking to me I'm talking to you because I don't talk myself မှန်ကြည့်ပြီးတယောက်တည်းကိုမပြောဘူးပေါ့နော်I need your audience and then I make the sentence I make that sentence the form or sentence as along ကိုကျွန်မဖွဲ့စည်းပြီးပြောလိုက်တာပေါ့နော် and this is called social function of the language ဘာသာစကားရဲ့ဒီကျွန်တော်တို့ social ထဲမှာဒီဘယ်နေရာလဲဘာကြောင့်လဲဘယ်သူကလဲပြောလိုက်တဲ့စကားဒါ social function of a language and now တခုကနောက်တစ်ခု B ရပါလဲ to questions ခုနကတော့ကရိုးရိုးစာကြောင်းပြောတယ်တယောက်နဲ့တယောက်ဟိုပြောပြတာပေါ့နော်ဒါက statement and to question about something or someone ဇုံတစ်ခုတမို့ဇုံတစ်ယောက်ကိုမေးခွန်းမေးတယ် the resultant form ပေါ့နော် resultant ကဒီသူ့ကိုပုံစံပေါ့နော်ဒီ resultant form ကဖွဲ့စည်းထားတဲ့ပုံစံပေါ့နော်ဒီရလာတဲ့လေပုံစံဖွဲ့စည်းမှုအဲ့ဒါကfor example like okay the resultant form are the interrogative sentence ကွာမေးလိုက်တဲ့မေးခွန်းကကိုအဖြေလိုချင်လို့မေးတယ်မလားအဲ့တော့မေးခွန်းမေးလိုက်တယ်ဆိုတော့ကိုကဘာလို့ချင်တယ်လဲဟို result သူ့ရဲ့ရက်လက်ကိုပြန်လို့ချင်ရက်လက်ကသူပေးလိုက်တဲ့အဖြေပေါ့နော် okay မေးခွန်းမေးမယ် how are you ဒါလည်းမေးခွန်းမေးနေကောင်းလားဆိုတော့ကိုကဘာမျိုးမှလဲတယောက်မေးလိုက်ပြီဆိုတော့နေမကောင်းလားမကောင်းနေကောင်းလားမကောင်းလားဆိုတာကိုပြောတာနော် resultant form ပေါ့အဲ့ဒီ resultant form ကိုလို့ချင်တဲ့အခါ we use with the interrogative sentence မေးခွန်းမေးတယ်ပေါ့နော်So another one ဒါကလည်း social functions ဒီပြုမှုဆောင်ရွက်မှုကိုကဘာသာစကားတစ်ခုကလုပ်ပေးတာပေါ့နော် and C got to ask or comment မေးမယ်ဒီမို့ဝင်ခိုင်းမယ် comment အမိတ်ပေးမယ် someone to do something တရားကိုအမိတ်ပေးမယ်ခိုင်းမယ်တခုခုလုပ်ဖို့ the resultant forms က imperative sentence okay ခုနက imperative form က resultant forms ကဘာဖြစ်မလဲဆိုတော့ထွက်လာမဲ့ရက်လက်ပေါ့နော်ပုံစံကဘယ်လိုပုံစံလို့ချင်း imperative form stand up ဆိုတော့မတရဇံဘယ်လိုလေးတွေပေါ့နော် and help me please ဒီစီပြေငါကိုညီပါအောင် get out ဆိုတော့လည်းထွက်သွားဆိုတော့ကိုလို့ချင်းတဲ့ result ကပါလဲအမိတ်ပေးပြီးတော့ထွက်သွားခိုင်းတာပေါ့နော် the resulted form ကဘာလဲလဲလုပ်လို့ရဆို imperative sentence နဲ့ဒီ language function ကခုန get out from my room ဆိုတော့ပြောလိုက်တာလေ this language functions ကအမိတ်ပေးလိုက်တဲ့ function စာကြောင်းပေါ့နော်Okay, so the language is working, right? The social မှာကိုယ့်ရဲ့ function က language ကဟို function လုပ်ပေးနေတာပေါ့နော် and also D is to show surprise or someone or something ဟိုတခုကိုအားမှုပြတာပေါ့နော်တစုံတစ်ယောက်တစ်စုံတစ်ခုတည်းပြတာ the resulted form are exclamatory sentence အမလေးဖျားတယ်ပေါ့နော် head or ဒါလေးတွေပေါ့နော်ဒါကလည်းသူရဲ့ resulted form ကပါလဲyou are surprising something or you surprise someone ပေါ့နော်အဲ့လိုလေးတွေပေါ့ဒါကဒီစလုံးလေးတွေဘယ်သူကိုပြောလိုက်တယ်ခုနစာကြောင်းတွေအများကြီးဖွဲ့စီမေခွမေးတယ်ဖြည့်တယ်အမိတ်ပေးတယ်ဒါတွေအားလုံးက grammar မှာသင်ရတယ်မလား grammar မှာဒါတွေအားလုံးက language က function လုပ်ပေးတာကို grammar ကိုတော့မစဉ်းစားတော့ဘူးเนาะစာလုံးတွေတော့မစဉ်းစားတော့ပြောလိုက်တဲ့ language ကဒီ social မှာဘာလုပ်ပြီးလိုက်တာလဲဒီ social မှာပြောတဲ့လူနဲ့နားထောင်တဲ့လူကိုဘာလုပ်ပေးလဲ function ဒီတော့ပြုမှုဆောင်ရွက်ပြုမှုပေးလိုက်တာပေါ့เนาะအလုပ်လုပ်ပေးလိုက်တာ okay အလုပ်လုပ်ပေးတာပေါ့เนาะဒီ language ကတခုက social function of language မှာ traditionally ပေါ့เนาะ traditionally မှာ 3 functions of a language traditionally အရင်ကလေးလေးလာတာကတော့ function 3မျိုးရှိတာပေါ့เนาะ connective ကကျတော့ဥပမာ connective ကဟိုပေါ့ကိုယ့်ရဲ့မမြင်ရဘူးပေါ့နော်how do you say that you can't see it it's something related with your brain ကိုယ့်ရဲ့အသိပေါ့နော်ဥပမာ language is used to express idea ဥပမာပေါ့နော်မမြင်ရ ideas နဲ့ကိုပြောချင်တဲ့စာကြောင်းလေး concept နဲ့ဒီ
the concept နဲ့ပတ်သက်တဲ့စာကြောင့်ကိုအတွေးနဲ့ပြောလိုက်မယ်ပေါ့ဒါကလည်း social functions ပေါ့နော် functions ထဲမှာမှဒီအတွေးနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ကိုအထိတ်ဒီ idea ကို idea တွေကိုဘာပြန်လုပ်တာလဲကိုဖော်ပြပေးတယ်ရှင်းပြပေးတယ်ဒါကလည်း this is called connective က it's related with your brain your mind ပေါ့နော်ကိုယ့်ရဲ့မှတ်ဉာဏ် memories တွေနဲ့ပတ်သက်တယ်အဲ့ဒီဘိုင်းဖြစ်သွား connective ကကြတော့ and then this is also a kind of this is also the language function social language function ကိုယ့်ရဲ့အတွေးကိုပြောတယ်ကိုယ့်ရဲ့ team ချက်ကိုပြောတယ်မမကိုပြောလိုက်တယ် this is also you communicate with your thought and the language calm to your society with more. So this is the social function of the language function look para wa para sagaga the social tema bayani lares language as well from your connective language okay and evaluative a language it has been viewed as a mean of conveying attitudes of value so kuna ko ye how do you say that convey လောက်တာပို့ဆောင်ပေးတာပေါ့နော်ကိုရဲ့တန်ဖိုးနဲ့ attitudes ကိုပြောလိုက်တဲ့စကားအဓိပ္ပာယ်ပေါ့နော်အဲ့ဒီအဓိပ္ပာယ်ကိုပြန်ပြီးတော့ဘယ်လိုပြောမလဲ how do you say that one to convey it to send it to the audience but has been viewed as a mean of conveying attitude and value you know evaluation rightအခုI am teaching so you're gonna evaluate like it's good or bad ပေါ့နော်ဟိုသူ့ရဲ့ value ကိုဆုံးဖြတ်တာပေါ့နော်ဒါလေးတွေက value တွေဘလို့နားလဲသွားလဲဒီလိုလေးတွေပေါ့နော် so you evaluate ဒီစာကြောင်းတစ်ခုကိုကိုယ့်ရဲ့ edit ကိုယ့်ရဲ့ဟိုပြန်ပြီးပြောမှာပေါ့နော်ကိုယ့်ရဲ့ solo ချင်းကိုယ့်ရဲ့ point of view အနေနဲ့you can say it you communicate it you think about what your view your point of view so this is what you evaluate something ဒါလဲဒီ evaluate လို့ကိုပြုံးလိုက်တဲ့ခါမှာဒီဘာသာစကားကိုလို့စကားဒီ social ဒီကိုပြောလိုက်တာပေါ့နော် in your society affective is the language is used by its speaker to transmit emotion and feeling ပြောလိုက်တဲ့လူပေါ့နော် transmit က emotion feeling သူ့ရဲ့ခံစားချက်တွေဟို feeling တွေကိုဘာလုပ်တာလဲ to transmit how do you say that ပြန်ပြီးတော့ပို့ဆောင်ပေးတာပေါ့နော်ပြန်ပြောပြပေးတယ်ဆိုတော့ဒီ feeling တွေကိုပြောပေးတာပေါ့နော်ဘာလို့ဖာခံစားရလဲကိုယ့်ရဲ့ခံစားချက်တွေကို emotion တွေကိုထုတ်ပြောပြီးပြောတဲ့ဘာသာစကား language က affective ပေါ့လေခံစားချက်ကိုပြောလိုက်တာပေါ့နော် okay so ဒါဒီအားလုံးကလည်း social function of a language ဆိုတော့ခုနခံစားချက်ပြောလိုက်တယ်ပေါ့နော်ဟိုပေါ့ကိုယ့်ရဲ့ခံစားချက်နဲ့ပြောလိုက်တဲ့ဟာကိုပြန်ပြီးထင်ဟပ်စေတာပေါ့ okay so this is how ခုန social လို့ပြောတဲ့ခါမှာအများကြီးပါတော့တဲ့ကြောင့်မို့လေနော် so we have to know that it is related with ကိုယ့်ရဲ့ community အခုထိုင်နေကြတယ်ပေါ့နော် okay ထိုင်ပြီးအခုဘာလုပ်နေကြလဲ you are learning online language ပေါ့နော်online သင်နေတာလဲအခုဘာအကြောင်းပြောနေကြလဲas our society is the classroom from JEU, right? And then the language I'm speaking in English and Myanmar, something like that. And below social God, we're talking about social linguistics. Our language, I communicate you with the social linguistic lesson, no? Another kuga kuna ronga toa like daga tong chepe bono diga connective ne ko ye atwe ya ni la de evaluate လုပ်တယ်ပြန်ပြောတယ်ပြီးတော့ခန်းစားချက်ကနေပြောလိုက်တယ်ဒါလေးอ่ะဒီအရင်ကသုံးလိုက်တဲ့ function က3မျိုးပေးရတာပေါ့เนาะနောက်ထပ် according to Mary Finocchiaro ဆိုတဲ့စာရေးဆရာကတော့နောက်ထပ်6 functions နဲ့ language မှာ6 function နဲ့ဟို social မှာ6 function နဲ့အသုံးပြုတယ်ဆိုတဲ့ဟာကိုသူကပြန်ပြီးပြောတာပေါ့เนาะပထမတစ်ခုကဘာလဲဆိုတော့ personal လို့လည်းခေါ်တယ် personal ပေါ့နော် personal and able to use the user of a language to express their innermost thoughts ခုနတူတူပဲ connective နဲ့တူတယ်
through your twin jazz on Kansachetigo, Pobiare, emotion through your Kansacheti for love to chitchin or hatred or monaro, sorrow, one nairo, lo adaro, desire, mono to your sandari, attitudes, the to clarify or classify ideas in his mind. So she didn't name she at Kolo Alo Nigutua. Toby pure like this, like alone, pure like that, no, Dariale. The social functions of language, functions of language to cook it. We are not going to do a personal and she did the cook. Now the kuga he has an interpersonal. So interpersonal enable him to establish and maintain good social relation with individual groups. That go yes the cook them the out some pure group alike no. So it's a apologize low mala, invite low mala. They are yes successful kuga. Team up you mala, the salon lady, sympathize low mala, praise low mala, chimo mala, or coaches at the other people sakalone pure mala. Another called directive gacharo, unable to control behavior others' thoughts through the advice. They are gugua, oh, jambe, one name bede, down cane, or persuasive way sound suggestion, janya bede, order bede, sweet nude. Daria directive look no. These are the lone Dariale, the Parazagane Tomyali, no, the Parazaga, Tomyale Daga, directive look not good referential Kajaro, refer look no, referential Kajaro, talk about subject, events, immediate study, environment or culture. The culture nepata the environment nepata the pure Oya Yuya the lady who are union be pure and the Janya go discuss in the present, past, future. Janya the Kuku discussion low me, I think I jang naga go pass hello Malay. Dariale, you talk about that language, right? So this is called referential. And then mental linguistics able to talk about language, for example, mental linguistics. What does it mean? What this is the global namale to up your like a chin bono, so what does it mean? I don't understand. So this is mental linguistics. And imaginative enable to language, creativity, and rhythm. Composing poetry, writing, speaking. So go pure like you would to yaro, your would to do kabiaro. Rhyme or no kaya needs the chain dialect language the kube go yes ikuyin sikusik then took for it salon nigu cha ye pure dialect language functions kubo no so this is what I'm just sharing about the functions but social linguistics ma are pure needed dame blue bajang pure level 12 level chain ma pure the level no we are few movie alone like this like alone don't they go need it and go do need community back community need time don't need it blue sagari pure need it ngela jila lala the race and the classes of the people no so this is how we use the language with based on our society so this is called social linguistics okay all right, so can you hear me? I think my connection is something's wrong. Okay, can you hear? Video file Hola. Holy. Johnny, I load the Yamia, maybe not Johnny. Oh, but then I do that. Pido, yeah. Tin Havi, Laying Iosa. The bone to count you as a the water car, what is PDF file? Video file, video file. Video file. Video file. Nah, pull a mula. Hey, yeah, I put along pull a middle. Five group, I'm telling you. Oh, messenger ma. In the la. Messenger, I'm shoe. Siaga. Facebook account linga ku ship lo matawula. Taw. Diba ho sila di sila. Ma matina la messenger ma matina la. Tino tin la lo. Dinga pian te me no. Okay. Di Viber ma la sha le ma anyo le ကျွန်တော် ဖုန်းဆက်လာလို့လေ Viber မှာမနေ့ကတင်တဲ့ဟာမတွေ့သေးဘူးဆိုပြီးတော့
Hello, John. Hope you don't cool. Thing like that. Okay. Then PDF မှာသင်ပေးတဲ့အစားတော့ဗီဒီယိုကမပါသေးဘူး Video မှာပါ PDF file တွေကတော့ ဟုတ် 90ရော ဗီဒီယိုတော့မကြည့်မိဘူး Sorry. Yeah. They die. Allow me out and then your trip. ကျောင်းကြီးစုမှာတော့လုံးများပြီပေါ့ လိုပဲအလုပ်တွေအဆုံး Okay, do you understand the lessons for today? Yes, teacher. Yes. Any questions? Make sure, understood quite a lot already Okay. So we have another topic, bono, the kuchandira, bono. So I sent you not the social linguistic be no not from the about let's draw psycholinguistic pit right, bono. အဲ့ဒါ Monday ချတော့မယ် အဲ့တနေ့တိုင်းကျမှယူကြမယ် Okay. အေး So Monday က စိတ်ပိုင်းဆိုင်ရာနဲ့ပတ်သက်တဲ့အရာ Okay. So now we talk about linguistics, we are social linguistics, now some psycholinguistics bang one. So psycholinguistics we will talk about this on Monday. Okay, because I don't have class tomorrow. Tomorrow I'm a she one. Yes. Okay. ရတာတော်ရှိမဲ့ပုံပဲเนาะဆရာမမြတ် ညာ ရတာတော်ရှိမဲ့ပုံပဲလို့ တနေ့တိုင်းကျရင်စိတ်ပိုင်းဆိုင်ရာတစ်ခါလဲအဲ့မှာသူဆီယမတိန်နဲ့ကိုရောဘယ်လောက်ယူနေလဲဆိုတာပေါ်လာလိမ့်မယ်ဘယ်လောက်ဆိုတာပါစဉ်းစားရတော့ Okay, any question now ထောင်ကြလားမသိဘူးเนาะတယောက်ပဲမြင်ရတော့ဆရာဦးမြင့်ဆိုလက်တယောက်ပဲမြင်ရတော့ကျန်တဲ့လူကရှိလားမသိဘူးเนาะ နားထောင်ပါတယ် နားထောင်လား Okay. All right. Okay. အဲ့ဆိုတော့ကိုနိုင်ပါဒီချိန်ကိုနိုင်ပါငါဆီယမဒီဒီကိုမနေ့တောက်နေရတယ် အခုတော့မြစ်တာတွေပဲမစိုးတော့ဘူးเนาะဆရာမမြတ် ဒီမှာအင်္ဂလိပ်ဆရာမအချိန်တွေကသူကမြင်သူ့မှာလည်းဟိုတက်ဒီတန်းကိုအချိန်သိဆိုလို့မရဘူးမနေ့ဆိုရင်အစောကြီးရတယ်ခုညအထိကိုတော့ရှောက်တနာပါတယ် မနေ့က link ကို Viber မှာပဲ Messenger မှာအားလုံးပို့လိုက်ပြီနော် Okay ပါကျေးဇူးပါ So thank you everyone. Thank you teacher. Thank you. မနေ့ဗျာစနေသတင်းတွေမနေ့ဗျာတမ်းမရှိဘူးနော် ရှိဦးတည်တယ် Monday ပါရှိတယ် Monday See you Monday. Bye bye. Have a nice weekend. Good night. Thank you, teacher. Good night.